A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv Zaangc Diex, zeiz lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh gorngv. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv jiex daaih, ninh siev maengc weic zuoqv mbuo nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv, ninh bun qaqv tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz. Baengh orn mienh muoz-doic, gengh yaac laengz zingh wuov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic mbuo duqv maaih longx haic nyei qangx aengx nzuonx daaih mangc naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv orqc. Mbuo yiem naaiv Maako Sou 11 zaang nor. Maako Sou maaih hietc zungv 30 zaang nor. Zeiz aqv, maaih deix gorngv 16 zaang, maaih deix gorngv maiv hiuv nor, maiv hiuv nor koi mbuo Ging-Sou orqc. Bun mbuo koi ziangx mbuo Ging-Sou, longc mbuo nyei mobile phone yaac longx nyei, koi daaih mangc jienv mingh orqc. Naaiv mobile phone yaac haih waac haih zoux ziex nyungc setv nyei, gunv zoux jienv liuz bun mbuo haih jangx duqv Ziouv nyei waac. Jiex daaih waac mbuo duqv gorngv taux Ziouv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx daux gaux, daux gaux longc jienv, mv baac haaix nyungc guangc zuiz longc jienv haic nyei. Se gorngv mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, mbuo daux gaux nyei waac yaac maiv haih caux Ziouv, weic zuqc zuiz ninh dangv jienv nyei orqc. Nor hnangv naaiv aqv, Ziouv Yesu ninh daaih daic weic mbuo, se daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh daaih guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zuqc guangc ganh dauh nyei zuiz hnangv Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor. Liuz ih hnoi ni mbuo daaih mangc orqc, yiem naaiv Maako Sou 11 zaang yiem 27 mbuo nyei hoc-dauh gorngv, haaix dauh bun Yesu maaih leiz zoux ninh nyei sic. Naaiv maaih haaix nyungc a'leiz nor, mbuo lomh nzoih douz orqc. Maako Sou 11 zaang 27 gorngv, Yesu mbuo aengx nzuonx taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz yangh jauv wuov zanc, sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng aengx caux mienh gox daaih naaic ninh, Meih maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic? Naaiv nyungc leiz haaix dauh bun meih? Yesu dau ninh mbuo, Yie mv baac oix naaic joux waac meih mbuo. Meih mbuo dau yie nor, yie ziouc mbuox meih mbuo yie maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic. Dau yie oc. Haaix dauh bun Yo^han maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh fai baamh mienh? Ninh mbuo ziouc laanh caux laanh caangh laangh, Mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv mbuo gorngv, Tin-Hungh bun daaih, ninh oix gorngv, Wuov nyungc meih mbuo weic haaix diuc maiv sienx Yo^han? Mv baac se gorngv mbuo gorngv, Mienh bun daaih, ninh mbuo gamh nziex zuangx mienh weic zuqc zuangx mienh funx dingc Yo^han se za'gengh benx douc waac mienh. Ninh mbuo ziouc dau Yesu, Yie mbuo maiv hiuv duqv. Yesu mbuox ninh mbuo, Hnangv naaic yie yaac maiv mbuox meih mbuo yie maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc liuz mbuo lomh nzoih daaih mangc naaiv yiemc Ging-Sou Ziouv nyei waac njaaux haaix nyungc mbuo orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, yie mbuo ceng Ziouv Yesu, ceng Singx Lingh, dongh Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac bun yie mbuo. Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac yiem naaiv bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac naaiv gengh nyei mba'horngh haic. Nor Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun hnyouv yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv Yesu, maiv daan gorngv hiuv duqv Ging-Sou hnangv. Ziouv aac, nor ih hnoi yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo, bun yie mbuo gengh nyei koi yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv njaaux yie mbuo ih hnoi naaiv weic bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Weic zuqc ei Ziouv nyei waac zoux se longc jienv haic. Naaiv se yie mbuo gan Ziouv se ei Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv oix mienh muoz-doic, dongh naaiv deix caamx naaiv mbuo gorngv mbuo mangc naaiv dongh wuov Ziouv Yesu yiem wuov norm ziangh hoc wuov, se Ziouv Yesu ninh bieqc bieqc cuotv cuotv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Nor naaiv aqv, Ziouv Yesu ninh njaaux ninh sai-gorx mbuo duqv 3 hnyangx aqv. Mv baac ziex norm ziangh hoc Ziouv Yesu zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mv baac mbuo buatc oc, dongh Ziouv Yesu ninh daaih nyei, ninh daaih daic weic mbuo. Maiv daan daic weic mbuo hnangv, ninh dorh kuv fienx daaih bun mbuo. Ninh porv mengh Ziouv nyei kuv fienx se haaix nyungc, se oix zuqc sienx kaux Ziouv hnangv. Ziouv Yesu ninh hiuv duqv ninh ziangh hoc mv maaih camv aqv, maiv baac ziex norm ziangh hoc aqv. Nor ninh longc ziangh hoc zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ninh longc ninh ziangh hoc tengx mienh, bieqc hnyouv Ziouv nyei waac njaaux mienh. Oc, nor mienh muoz-doic, naaiv bun yie hnamv taux gorngv, o, se gorngv yie hiuv duqv gorngv maiv baac ziex norm ziangh hoc yie daic aqv nor, yie hnangv nor gaengh nyei maiv henh hnyouv gorngv haaix nyungc aqv. Kungx hnamv taux daic nyei jauv hnangv, hnyouv huaang nzengc. Nor maiv gunv hiuv duqv gorngv oix duqv mingh caux Ziouv yiem aqv nor, orqc, naaiv yie hnamv daaih mbuo yaac hnangv naaiv nyei. Fai maaih haaix dauh gorngv, o, yie hiuv duqv yie njang hnoi daic nor, yie gengh nyei a'hneiv gauh baaux nzung ceng Ziouv, gaanv mingh zunh kuv fienx aqv. Meih hnangv naaic zoux duqv nor, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Orqc, mbuo mangc naaiv Ziouv nyei waac yiem naaiv 27 naaiv orqc, gorngv se Ziouv Yesu mbuo aengx nzuonx taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh gorngv se Ziouv Yesu mbuo se maaih haaix dauh? Se maaih ninh nyei sai-gorx. Ninh nyei sai-gorx 12 dauh, dongh naaic Yu^ndaa mv gaengh maaic Ziouv Yesu. Liuz aengx maaih mienh camv nyei gan Ziouv Yesu, dongh wuov Ziouv Ging-Sou mv dungx gorngv, gorngv se benx Ziouv nyei sai-gorx. Ziouv Yesu mingh haaix yaac mienh gan jienv mingh. Aqv, nor mbuo mangc naaiv orqc, naaiv yiem Ging-Sou gorngv hnangv nor, Ziouv Yesu ninh mingh naaic, ninh mingh haaix? Ninh yangh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz. Ninh mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv, se hnangv mbuo gorngv leiz-baaix dorngh. Dongh norm ziangh hoc naaic I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo kungx maaih yietc norm leiz-baaix dorngh yiem wuov Ye^lu^saa^lem hnangv. Hnangv nor orqc, gorngv mbuo mingh leiz-baaix dorngh nor, mbuo oix zuqc mingh naaic. Maiv gunv go ndongc haaix nor, mingh naaic hnangv naaic mienh mv haih norm-norm leiz-baaix mingh. Yietc hnyangx mingh nzunc lengc jeiv nyei janx dorn ninh mbuo zuqc mingh naaic. Dongh wuov taux naaiv norm hoc naaiv, ninh mbuo nyanc dongh wuov maiv an bingv nyei njuov nyei ziangh hoc wuov, se ninh mbuo hoqc siec hnoi. Ziouv Yesu ninh mingh nor, mbuo buatc gorngv se ninh mv zeiz gorngv mingh njien-youh nyei mingh lorz mienh, mingh lorz mbuox mienh gorngv, yie se benx Ziouv hnangv nor orqc. Mv baac ninh mingh haaix zanc yaac buatc gorngv ninh bieqc wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Nor mienh muoz-doic mbuo ni, ih jaax hnoi mbuo maaih wuov leiz-baaix biauv yiem jienv mbuo nyei laangz aqv. Mbuo buatc naaiv leiz-baaix biauv hnangv haaix nor? Mbuo buatc mv longc jienv fai? Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh mingh wuov leiz-baaix biauv naaic, ninh mingh hnangv haaix nor? Mingh fioux leiz-baaix biauv, weic zuqc mienh daaih zoux saeng-eix maaiz maaic, maaih mienh maaih hnyouv nyei oix daaih fongc horc saeng-kuv bun Ziouv. Nor dongh wuov deix zoux saeng-eix nyei mienh ninh mbuo daaih maaic jaaix nyei, aengx tiuv nyaanh nyei jauv yaac longc leiz jaaix nyei, lorz qangx zoux saeng-eix nyei jauv yiem wuov buoqc zaangc nyei biauv. Wuov nzunc mbuo aengx haiz gorngv se Ziouv Yesu yaac mv bun mienh yangh jiex wuov buoqc zaangc nyei biauv. Buoqc zaangc nyei biauv naaic maaih yietc kang yiem gu'nyuoz jiex, dongh wuov cing-nzengc jiex wuov se domh sai mienh wuov haih bieqc yietc hnyangx yietc nzunc. Naaiv ih zanc naaiv gorngv Ziouv Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz yangh jauv wuov zanc nor, orqc, zaangc Ziouv nyei biauv yaac gengh hlo nyei. Nor yiem gu'nyuoz laatc naaiv norm dorngx naaic se kungx dongh wuov mienh, dongh wuov mv zeiz benx Yiu hnangv mbuo wuov orqc, ninh mbuo haih duqv bieqc naaic gu'nyuoz laatc naaic mingh naaic muangx Ziouv nyei leiz, ninh mbuo haih yiem naaic hnangv, ninh mbuo mv haih bieqc ganh norm qongx. Se gorngv Yiu naaic ninh mbuo aengx haih bieqc duqv ganh norm qongx zueiz jienv muangx wuov njaaux leiz nyei mienh njaaux aqv. Nor mv baac dongh wuov nor, dongh wuov hnangv mbuo mv zeiz Yiu nor, daaih zuqc yiem wuov gu'nyuoz laatc mv maaih ei zueiz. Orqc, Ziouv Yesu, mbuo buatc orqc, Ziouv Yesu ninh daaih ninh mv zeiz daaih weic Yiu hnangv, ninh daaih daic weic meih, daaih daic weic yie, dongh mbuo mv zeiz benx Yiu naaiv orqc. Nor Ziouv Yesu ninh aengx daaih mangc gaax, dongh wuov nzunc ninh zunc liuz mienh, mv bun ninh mbuo daaih maaiz maaic ga'naaiv yiem naaic. Zien naaiv ninh mbuo haih maaiz saeng-kuv daaih buov ziec Ziouv Tin-Hungh, fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh yiem wuov hei duqv nyei orqc. Mv baac ninh mbuo dorh daaih maaic naaiv nor, Ziouv gorngv, Meih mbuo zoux naaiv zaangc Tin-Hungh nyei biauv benx wuov hnangv nor hnangv haaix nor, janx-zaqc bingx nyei kuotv. Nor Ziouv Yesu yangh janx-jaa mingh wuov zanc nor hnangv, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Mbuo mangc Ging-Sou maaih mbu'ziex guanh mienh, maaih mbu'ziex nyungc mienh daaih buangh Ziouv. Se da'yietv maaih sai mienh, da'nyeic maaih njaaux leiz nyei fin-saeng, aengx caux mienh gox daaih. Dongh deix buo guanh naaiv, ninh mbuo maaih leiz gunv naaiv yiem naaiv zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv. Ih jaax hnoi nor se beiv hnangv fin-saeng, mienh gox dorh jiu-baang mienh, ninh mbuo maaih leiz gunv jiu-baang nor, ninh mbuo zuqc mangc jienv. Orqc, mangc gaax haih cingv haaix dauh daaih njaaux, cingv mienh daaih njaaux nor, zuqc hiuv duqv gorngv dauh ninh mbuo gengh nyei njaaux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yaac maiv daan gorngv njaaux horpc Ziouv nyei waac oc, mbuo zuqc gengh mangc gaax dauh ninh gengh nyei ei jienv zoux nyei fai, ninh za'gengh nyei duqv corc yungz daaih nyei fai. Maaih deix mienh ninh mbuo mangc maaih hnangv naaiv deix naaiv sai mienh naaiv, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx, njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo hiuv nzengc loz-ngaengc waac dongh naaic, ninh mbuo mv gaengh maaih siang-ngaengc waac orqc, norm ziangh hoc mv gaengh maaih siang-ngaengc waac. Nor hnangv nor naaic ninh mbuo maaih leiz oix bun haaix dauh bieqc, ninh mbuo maaih leiz an dieh haaix ndau, ninh mbuo ganh dingc daaih gorngv se oix bun mienh bieqc daaih maaiz maaic naaiv, ninh mbuo ganh aqv. Orqc, lorz nyaanh zoux saeng-eix yiem naaic aqv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih leiz zoux. Hnangv nor orqc, ninh mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu daaih hnangv nor wuov nzunc wuov daaih zunh mienh cuotv maiv bun ninh mbuo maaiz maaic ga'naaiv yiem naaiv zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv naaiv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo daaih mangc gaax naaiv deix mienh naaiv, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou longx mv baac ninh mbuo nyei maengc maiv tiuv. Mbuo buatc nyei fai ih jaax hnoi naaic mienh haih njaaux Ging-Sou, mbuo naaic ninh mbuo dau duqv nzengc, ninh mbuo hiuv nyei yiem haaix, mv baac ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor maiv tiuv. Ninh mbuo zoux nyei weic ninh mbuo hnangv Baulo fin-saeng gorngv orqc, ninh mbuo zoux se weic ninh mbuo ga'sie mbuoqc, zunh Ziouv nyei kuv fienx dorh Ziouv Yesu daaih maaic. Nor maaih ziex dauh ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong weic oix duqv mienh fongc horc bun ninh mbuo. Mangc orqc, naaiv deix mienh ninh mbuo hnangv naaiv liuz, ninh mbuo mv duqv maaih Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv se maiv daan naaiv hnangv, ninh mbuo corc aengx dangv jienv Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se orqc, ninh mbuo zuqc ndaam-dorngx. Naaiv orqc, ninh mbuo zuqc daux gaux weic mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, bun ninh mbuo gengh nyei hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, mv zeiz gorngv hiuv duqv Ging-Sou hnangv. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc goiv. Kungx hiuv Ging-Sou se wuonh zaang. Orqc, Ging-Sou ganh gorngv jienv gorngv se wuonh zaang naaic zoux bun mbuo maux. Mangc gaax naaiv deix naaiv ninh mbuo maux, ninh mbuo daaih zoux hnyungv daaih mbuo mangc jienv oix jienv mbuo duqv haiz nyei aqv. Ninh mbuo daaih naaic Ziouv Yesu. Ging-Sou njaaux jienv mbuo gorngv, mv baac hnamv naaiv ceix mienh, ceix mienh bun mbuo sienx fim hlo faaux yaac ceix mbuo ganh caux jienv. Weic zuqc orqc, mbuo hnamv naaiv nyei a'leiz se hnamv Ziouv, hnamv ganh dauh, mv zeiz gorngv hnamv mbuo ganh. Gorngv mbuo hnamv mbuo ganh nor, mbuo oix ceix mbuo ganh faaux nor, nqa'haav zuqc baaic. Jang mbuo gorngv taux naaiv deix buo nyungc mienh naaiv, ninh mbuo se maaih leiz gunv wuov I^saa^laa^en Mienh lengc jeiv nyei gorngv taux naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv. Naaiv ninh mbuo daaih naaic Ziouv Yesu hnangv haaix nor, ninh mbuo naaic orqc, yiem 28 mbuo mangc oc. Naaiv Ging-Sou gorngv ninh mbuo naaic gorngv, Meih maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic? Naaiv nyungc leiz haaix dauh bun meih daaih? Ninh mbuo naaic i nyungc, Meih maaih haaix nyungc leiz? Haaix dauh bun meih daaih? Yie mbuo mv dungx bun meih niaa. Se gorngv yie mbuo bun meih nor, meih maaih leiz nyei lorqc. Mv baac meih daaih zunh mienh cuotv maaiz maaic nyei saeng-kuv yiem naaiv. Ninh mbuo mienh daaih maaiz maaic, ninh mbuo dorh daaih fongc horc bun Ziouv nor, meih zoux nyei jauv se maiv horpc. Naaiv se yie mbuo mv dungx bun leiz meih. Haaix dauh bun leiz meih nor? Naaiv ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo se maaih leiz zoux wuov, ninh mbuo maaih leiz oix bun haaix dauh zoux haaix nyungc, oix dorh dieh bieqc naaiv fai oix dorh dieh donv naaiv fai mv donv naaiv. Maaih jiu-baang yaac fih hnangv nyei, maaih deix oix ninh mbuo dingc gorngv oix bun dieh donv naaiv, dongh wuov baaux nzung guanh oix zuqc yiem naaiv. Se gorngv mienh suiv dieh fai suiv dangx nor, ninh mbuo maiv a'hneiv. Zien-zien deix jauv naaiv maiv longc jien, longc jien nyei se mbuo zoux haaix nyungc yaac zeiz orqc, mbuo zoux weic bun Ziouv, weic ceix mienh nyei sienx fim, weic ceix mbuo nyei sienx fim nor, mbuo gunv zoux orqc. Nor ninh mbuo daaih naaic nyei waac yaac maiv lamh longc. Ziouv hiuv nyei gorngv deix naaiv ninh mbuo maaih hnyouv maux, ninh mbuo zoux ki, ninh mbuo horpc zuqc goux mangc Ziouv Tin-Hungh baeqc fingx longx, mv baac ninh mbuo daaih zatv jienv baeqc fingx zoux nyei se weic bun ninh mbuo ganh hnangv. Hnangv nor orqc, ninh mbuo naaic Ziouv Yesu gorngv, Meih maaih haaix nyungc leiz? Ninh mbuo hiuv nyei fai Ziouv Yesu benx haaix dauh? Ninh mbuo duqv haiz nyei 3 hnyangx jiex daaih, Ziouv Yesu naaiv haaix nor zunc hieh guaiv mienv. Ziouv Yesu zorc baengc, bun m'zing maengh nyei mienh duqv muangx buatc, bun m'normh ndung nyei mienh duqv muangx haiz. Liuz Ziouv Yesu yaac hatc nziaaux naaiv aqv. Loz-ngaengc waac yaac duqv gorngv taux deix jauv camv nyei. Ninh mbuo horpc zuqc zieqv duqv, ninh mbuo horpc zuqc hiuv aqv gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv. Ziouv Yesu se maaih hatc maaz. Ziouv Yesu se maaih leiz zoux nyei nyungc-nyungc. Naaiv aqv nor mv baac ninh mbuo naaic. Naaiv 29 mbuo mangc gaax orqc. Ziouv Yesu dau, yaac oix haic nyei. Ziouv Yesu mv zeiz liemh zeih dau gorngv, zeiz nyei, yie maaih leiz zoux naaiv deix sic weic zuqc yie benx Ziouv. Liuz Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun yie daaih. Ziouv Yesu haih dau naaiv nyei. Mv baac Ziouv Yesu maiv dau. Ziouv Yesu dau mbuox ninh mbuo gorngv, O yie mv baac oix naaic joux waac meih mbuo. Meih mbuo dau yie nor, yie ziouc mbuox meih mbuo gorngv yie maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic. Maaih ziex dauh naaic ninh mbuo daaih naaic Ging-Sou naaic, maaih deix ninh mbuo daaih saaix wuonh zaang. Fai maaih deix yaac ninh mbuo gamh nziex gorngv se, Aeqv, mv dauh naaiv ninh gengh hiuv duqv Ziouv Ging-Sou horpc nyei fai? Weic zuqc Ziouv Ging-Sou naaiv maiv zeiz hungh hec orqc, mbuo hoqc naaiv nor mbuo zuqc bangc Ziouv nyei Singx Lingh. Naaiv aqv nor mbuo zuqc naaic ninh mbuo nyei, liuz hiuv duqv ninh mbuo nyei sienx fim. Liuz mbuo njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc yie mv baac jiex naaic nyei mienh muoz-doic mbuo hnamv daaih naaiv Ziouv gorngv haaix nyungc, naaiv maaih haaix nyungc a'leiz. Maaih ziex nzunc mienh muoz-doic gorngv, O, yie hnamv mv cuotv, mv hnamv aqv. Zien-zien mbuo zuqc hnamv nyei orqc, hnamv Ziouv Yesu ninh mv baac jiex naaic daaux nqaang nyei weic zuqc mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo maaih waac naaic nor mbuo yaac bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh naaic mbuo bieqc hnyouv gauh camv. Mv zeiz gorngv mbuo haiz mbuo mv naaic Ziouv, mv baac mbuo haiz gorngv, Aeqv, gunv doqc Ging-Sou naaiv gunv haiz gorngv se, Ziouv Tin-Hungh za'gengh benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu naaiv, naaiv deix jauv naaiv za'gengh zien nyei. Naaiv se Saadaan an jienv mbuo nyei hnyouv oix bun mbuo haiz naaiv deix jauv. Mv baac se gorngv mbuo haiz hnangv nor nor, mbuo haiz zinh ndaangc sienx dingc nyei gorngv Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv, Ziouv Yesu se hingh jiex daic nyei qaqv. Mv baac hoqc mingh hoqc daaih, mv zeiz aqv. Nor gorngv mbuo haiz hnangv nor nor, mbuo zuqc gaanv goiv hnyouv nduqc tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo orqc. Naaiv 30 naaiv Ziouv Yesu ninh yaac gorngv gorngv se, Dau yie oc, muangx longx oc, dau yie oc. Haaix dauh bun Yo^han maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh fai baamh mienh? A'jang mbuo naaic orqc, gorngv Ziouv Yesu, haaix dauh bun meih maaih leiz zoux naaiv deix sic zunc mienh cuotv, mv bun maaiz maaic yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv naaiv? Nzunc Ziouv Yesu ninh mingh taux Yo^han nyei jauv gorngv, haaix dauh bun leiz ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Yo^han se tengx mienh jiex wuom nyei leiz dongh dauh naaic ninh se lengc jeiv nyei. Yo^han se ninh se benx douc waac mienh, se benx nqa'haav laai jiex wuov dauh douc waac mienh. Yiem Siang-Ngaengc Waac se ninh borqv jienv orqc, ninh nyei die Se^kaa^li^yaa se benx douc waac mienh, liuz Yo^han ninh nyei dorn naaiv benx nqa'haav laai wuov dauh douc waac mienh. Naaiv mienh hiuv duqv Yo^han se benx haaix dauh. Ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz lengc jeiv nyei tengx wuov Yiu jiex wuom nyei leiz hnangv. Naaiv se lengc jeiv nyei. Yo^han gorngv se aengx maaih dauh daaih nor longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Yo^han gorngv se, Yie tengx mbuo jiex wuom nyei leiz naaiv Ziouv Tin-Hungh bun daaih naaiv tengx mbuo zoux sin zaangc hnangv, mv haih tiuv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc bun Ziouv Singx Lingh bieqc yiem mbuo nyei hnyouv. Zuqc jiex Singx Lingh nyei leiz se mbuo haih goiv yienc mbuo nyei maengc duqv. Yo^han ninh yaac caux Ziouv Yesu benx muoz-doic orqc. Nor ninh mbuo duqv hiuv nyei gorngv Yo^han daaih ndaangc, Yo^han daaih koi jauv bun ninh mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz goiv hnyouv. Zinh ndaangc ninh mbuo hnamv gorngv se ninh mbuo maaih ong-taaix-ngaeqv, ninh mbuo bangc leiz-latc haih duqv njoux, mv baac zien-zien maiv zeiz hnangv naaic. Ninh mbuo zuqc goiv hnyouv sienx Ziouv, mingh Ziouv Tin-Hungh nyei tin-dorngh wuov hnangv Ziouv Yesu gorngv yiem Yo^han Sou wuov orqc, gorngv se, Yie se dongh wuov diuh jauv, yie se zien leiz. Zien leiz se ninh mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu dauh dauh, maiv gunv Yiu fai ganh fingx mienh yaac oix zuqc sienx kaux Ziouv hnangv nor orqc. Wuov nzunc mbuo duqv gorngv jiex daaih aqv, Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo gorngv oix zuqc sienx hnangv. Se sienx Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz naaiv hnangv. Mbuo mangc deix ninh mbuo hnangv haaix nor njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo maiv sienx. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo njaaux leiz naaic ninh mbuo daaih longx haic aqv, maaih Ziouv nyei waac haih njaaux ganh dauh duqv, ninh mbuo mv zuqc goiv hnyouv. Maaih deix mienh yaac hnangv naaic nyei, ih jaax hnoi daux gaux nor, tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun dauh, guangc zuiz bun dauh. Doqc Ging-Sou yaac kungx jangx taux gorngv wuov dauh qiemx, dauh qiemx naaic orqc, mv baac mv zeiz weic ganh nor mbuo zuqc faix fim orqc. Mangc gaax naaiv Ziouv Yesu naaic ninh mbuo gorngv se Yo^han naaiv maaih haaix nyungc leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz nor, ninh mbuo liemh zeih haih dau duqv nyei. Se gorngv ninh mbuo gengh hnyouv zingx nyei, mbuo zungv hiuv nyei. Mv baac hnangv nor yiem naaiv 31 yiemc Ging-Sou gorngv ninh mbuo ziouc laanh caux laanh caangh laangh, naaiv mbuo zuqc hnangv nor dau orqc. Mbuo zungv hiuv nyei. Mangc gaax naaiv ninh mbuo gorngv se mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv. Se gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh bun daaih ni, ninh mbuo hiuv nyei. Yo^han se Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Yo^han yaac gorngv nyei orqc, gorngv se Ziouv Yesu se benx ba'gi yungh dorn, yie maiv hiuv duqv ninh, mv baac yie hiuv duqv dongh wuov dauh paaiv ninh daaih tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov, nyei a'leiz daaih. Ninh gorngv ninh hiuv duqv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu benx ba'gi yungh dorn nyei a'leiz se ninh gorngv zinh ndaangc faix nyei caux Ziouv Yesu tengx mingh tuix daaih zungv hiuv gorngv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv. Ih zanc hiuv aqv, Ziouv Yesu se benx Ziouv nyei ba'gi yungh. Naaiv ninh gorngv ninh hiuv duqv gorngv se ninh maaih leiz njoux wuom nyei leiz se Ziouv Tin-Hungh paaiv ninh daaih. Orqc, mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh gong naaiv mbuo gengh nyei longc jienv haic mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv paaiv mbuo. Orqc, mbuo zoux naaiv mbuo maaih leiz zoux naaiv se Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih leiz zoux duqv. Naaiv ih jaax hnoi naaiv, naaiv baamh gen naaiv oix gorngv yie maaih leiz zoux, wuov dauh gorngv yie maaih leiz zoux, yie haih zoux naaiv duqv, yie haih zoux naaiv duqv. Mv baac Baulo fin-saeng gorngv se mv zeiz nyungc-nyungc naaic haih tengx mbuo fai tengx ganh dauh orqc, ninh laengz ginv maiv longc ninh nyei dongh wuov ninh dongh ninh maaih leiz zoux duqv ninh mv zoux. Orqc, naaiv aqv, Yo^han ninh hiuv duqv ninh maaih leiz tengx mienh njoux wuom nyei leiz naaiv se yiem Ziouv daaih. Maaih ih jaax hnoi orqc, maaih deix mienh gorngv, Ov, njoux wuom nyei leiz naaic meih mbuo zuqc maaih dongh wuov zoux hlo nyei bun leiz gorngv haaix dauh haih tengx mienh njoux wuom nyei leiz duqv, ninh mbuo za'naaic duqv hnangv. Mv baac zien-zien nor tengx mienh njoux wuom nyei leiz naaic dongh wuov se gorngv Ziouv paaiv meih orqc, meih hiuv duqv Ging-Sou, meih duqv zorc yungz daaih, haih tengx njoux wuom nyei leiz nyei. Yo^han se zien-zien nyei mienh hiuv nyei gorngv se ninh se maaih leiz tengx mienh njoux wuom nyei leiz naaiv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Ninh mbuo zungv hiuv duqv waac-dau nyei naaiv, ninh mbuo gorngv se ninh mbuo gorngv Tin-Hungh bun daaih nor, wuov nyungc nor Ziouv Yesu ziouc dau gorngv se, Nyungc weic haaix diuc meih mbuo maiv sienx Yo^han? Meih mbuo yaac maiv njoux wuom nyei leiz. Ninh mbuo zuqc Yo^han hemx wuov, naaiv ndui nangh doqc aqv, se ndui nyei. Se ninh mbuo zuqc mietc, se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv, maaih ziex dauh yaac maiv goiv hnyouv. Nor maaih deix goiv hnyouv mi'aqv. Orqc, mv baac gauh camv dongh wuov ninh mbuo maiv goiv hnyouv, ninh mbuo corc maaih hnyouv maux nyei. Mbuo maaih hnyouv maux ceng-hlo nyei jauv naaiv mv haih caux Ziouv horpc, weic zuqc naaiv se benx zuiz orqc. Ziouv Yesu daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo, Ziouv Yesu zatv hnyouv njiec. Se gorngv mbuo oix benx Ziouv nyei fu'jueiv, mbuo oix mingh caux Ziouv yiem, mbuo zuqc hnangv Ziouv nor zatv hnyouv njiec, muangx Ziouv nyei waac liuz bun Singx Lingh njaaux mbuo, dorh mbuo orqc. Nor ninh mbuo caangh laangh aqv, ninh mbuo caangh laangh aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu naaic i nyungc waac gorngv se yiem haaix daaih, yiem Ziouv daaih fai yiem mienh daaih, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo caangh laangh aqv, gorngv se gorngv mbuo gorngv se yiem mienh daaih ni, ninh mbuo hiuv nyei naaic se maiv zeiz horpc nyei dauh nyei waac. Naaiv aqv nor, Ging-Sou gorngv se ninh mbuo gamh nziex zuangx mienh weic zuangx mienh funx dingc gorngv Yo^han se za'gengh benx dauh douc waac mienh. Maaih jaav nyei douc waac camv, maiv daan gorngv ih zanc hnangv. Orqc, mbuo hiuv duqv maaih deix njaaux jaav leiz gengh nyei camv, haiz mienh yaac gan ninh mbuo camv gauh aqv. Naaiv ninh mbuo buatc gorngv se zuangx mienh zieqv duqv nyei gorngv se naaiv Yo^han se za'gengh benx dauh douc waac nyei mienh. Ninh mbuo za'naaic maiv haih dau fai? Ninh mbuo dau nyei orqc, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo maiv hiuv duqv. Maiv hiuv duqv gorngv yiem Ziouv daaih fai yiem baamh mienh daaih. Zien-zien ninh mbuo hiuv nyei, mv baac ninh mbuo gorngv-baeqc, ninh mbuo maiv haih nduov duqv Ziouv. Ziouv zungv hiuv ndaangc aqv. Ziouv Yesu orqc, hiuv ndaangc aqv gorngv ninh mbuo oix hnangv nor dau. Hnangv naaic Ziouv Yesu cingx daaih naaic ninh mbuo nyei waac. Naaiv aqv nor, Ziouv Yesu ziouc mbuox gorngv se, O, hnangv naaic yie yaac maiv mbuox meih mbuo, yie maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic. Orqc, weic zuqc wuov Yo^han zungv nuqv gorngv se Ziouv Yesu se benx ba'gi yungh dorn, Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh zungv gorngv jienv nqaengc gorngv, jaa ninh gorngv benx ba'gi yungh dorn nor, yietv gorngv nor I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo bieqc hnyouv ba'gi yungh dorn se daic weic zuiz. Yo^han yaac aengx porv mengh porv mengh nqa'haav Yo^han gorngv, Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Nor, gorngv mv zeiz naaiv liemh zeih gorngv se Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn nor, mienh gengh nyei aqc duqv bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv. Yo^han ninh zungv porv mengh, longc ziangh hoc nyei porv mengh bun mienh ziex dauh nyei hiuv mi'aqv. Nongc njaaux leiz nyei mienh ninh se nyungc hiuv, ninh zungv horpc zuqc gauh hiuv aqv. Orqc, hnangv naaiv aqv nor, Ziouv Yesu gorngv, O, guangc ziangh hoc hnangv. Mv deix naaiv ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo mv zien-zien nyei oix goiv hnyouv. Orqc, mienh muoz-doic, maaih deix naaic mbuo zunh kuv fienx mbuo mangc gaax ninh mbuo za'gengh nyei zien nyei oix goiv hnyouv fai ninh mbuo kungx weic daaih oix bun mbuo tengx hnangv. Mbuo yaac zieqv duqv nyei orqc nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Nor ih hnoi aqv naaic gaax gorngv se mbuo za'gengh nyei hiuv duqv nyei fai Ziouv Yesu benx haaix dauh? Mv deix njaaux leiz nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh, mienh gox mienh orqc, daaih naaic Ziouv Yesu nyei. Mangc gaax ninh mbuo naaic, naaic ninh mbuo zungv hiuv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh fai ninh mbuo hiuv ninh zungv mv oix zipv. Mbuo hiuv nyei, mbuo mv oix zipv Ziouv Yesu bieqc yiem mbuo nyei hnyouv weic mbuo ganh oix benx mbuo nyei Ziouv fai? Nor mbuo se yiem haaix bung? Mbuo se fu-sux haaix dauh? Mbuo fu-sux Ziouv Yesu fai mbuo fu-sux mbuo ganh? Se gorngv mbuo fu-sux mbuo ganh se nyei a'leiz mbuo fu-sux Saadaan orqc. Yie se yie ganh zungv benx Ziouv nyei aqv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei benx dauh wuov ziepc zuoqv nyei hnyouv gan Ziouv. Maaih haaix nyungc maiv bieqc hnyouv, daux gaux caux Ziouv bun Ziouv porv mengh bun mbuo duqv bieqc hnyouv liuz, bun mbuo yietc dauh ziex nyungc kuv fienx mingh bun ganh dauh duqv haiz orqc. Mbuo nyei ziangh hoc oix nzengc njiec aqv nor, mbuo lomh nzoih nyei daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo duqv buatc taux mv deix jaux leiz nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc hiuv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh, ninh mbuo zungv mv hiuv. Ziouv aac, yie mbuo jiu-baang maaih deix mienh sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mingh jiu-baang ziex ziepc hnyangx nyei yaac mv hiuv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh, hiuv duqv diqv dienv Ging-Sou hnangv. Ziouv aac, nor tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo gengh nyei zieqv duqv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, ih hnoi mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu se maaih leiz zoux nyei nyungc-nyungc, weic zuqc Ziouv se benx Ziouv, yie mbuo se benx baamh mienh hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Maaih ziex nzunc yie mbuo hnamv gorngv yie mbuo maaih leiz zoux wuov, maaih leiz zoux naaiv nor, kungx hnamv taux ganh hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei waac yiem buangv yiem yie mbuo nyei hnyouv, liuz bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv a'hneiv nyei ei jienv zoux. Hnangv Ziouv Yesu njaaux wuov, dongh wuov benx dongh wuov mienh guai mienh, gomv biauv yiem la'bieiv-mbaengx wuov, maiv zeiz mienh hngongx mienh, gomv yiem sai-ziou ndui. Yie mbuo ei jienv zoux, maaih haaix nyungc domh nziaaux daaih, maaih haaix nyungc naanc zingh daaih, sienx fim yaac maiv mbungh mbienv, mv baac sienx wuonv jienv Ziouv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv aac, yie mbuo juix yie mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo, bun yie mbuo nyei maengc ziangh Ziouv nyei Singx Lingh nyei biouv, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc camv-camv jienv mingh. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo caux jienv yie yiem naaiv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc benx Ziouv Tin-Hungh za'eix nor mbuo aengx buangh jiex oc. Sienx Yesu, kungx Ziouv haih bun siang-maengc. Meih corc oix zuqc ndongc haaix lauh, maiv dungx gaaix lauh, zauh haiz piatv ziangh hoc. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih zuonx sienx ninh, bun ganh ginv sienx Yesu zoux Ziouv yiem maengc. Mbuo maiv hiuv njang hnoi nyei sic, mbuo maiv hiuv ganh nyei maengc. Mbuo kungx haih maaih ih hnoi hnangv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih mbuo koiv-nyouv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih guangc nzengc zuiz. Mbuo domh zuiz-mienh haih zipv jienv Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh hnamv meih mbuo, oix meih mbuo sienx Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Giduc, mingh yiem tin-dorngh yietc liuz nyei dorngx. Haaix dauh dingc maaih sienx Yesu, mbuo dauh dingc mingh deic nyuoqc. Ginv Yesu se ginv tin-dorngh, maiv dungx ginv dorngx, maiv dungx piatv jangx-ndiev, maiv qiex maiv qangx, maaih ziangh hoc haih ginv. Jiex dangh wuov zanc Tin-Hungh nyei en jomc mienh. Tov meih mbuo daaih sienx Tin-Hungh, bun Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mbuo daaih zipv Zaangc Diex nyei hnamv, yiem Ziouv Yesu, yiem Ziouv Singx Lingh. Ih hnoi liouh jiex taux yietc zungv zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang